Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Phalombe Big Boy. A Phalombe Big Boy abwera ndi mwambi onena kuti nyani sitimusiyira munda, ndiye tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti tidzimvere tokha kuti kodi a Phalombe Big Boy akutanthauzanji akamanena kuti nyani sitimusiyira munda. Ndiye Akamaliza, mwachizolowezi tikupemphani kuti musaiwale kupanga like, share komanso subscribe kuti muzitha kupezanso ma audios ena komanso nkhani zina zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Phalombe Big Boy akutanthauzanji akamanena kuti nyani sitimamusiyira munda. Nyani sitimusiyira munda. Nyani sitimusiyira munda kuti azionongamo chimanga kapena azionongamo mbewu. Nyani sitimusiyira munda. Ndathokoza kwambiri bambo president a dziko lino la Malawi pamwambi umene mwaunena dzulo kuti nyani sitimusiyira munda. Komanso ndithokoze kwambiri dolo uja munamphera ku Chikangawa uja, chifukwa amene ujayo anali dolo, wakusiyirani luso la miyambi. Ngakhale mumakhala m'misonkhano mwanu osatchula zina la Dr Saulos Klaus Chilima, koma akusiyirani luso, chifukwa zikuoneka kuti olo mmayenda m'misonkhano munayenereka mutamatchula zina la Chilima, Dr Saulos Klaus Chilima, kuti anali munthu wabwino, anali munthu olimbikira, eya, chifukwa miyambiyo luso limene mwatenga kwa iye. Amalawi anzanga, nyani sitimusiyira munda kapena kuti goloti sitimusiyira munda, chifukwa tikamusiyira munda nyani aononga mopitirira. Nyani tikamusiyira Chakwera dziko li 2025 ndiye kuti it gonna be beyond, chifukwa aononga mopitirira. Ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli kuti nyani sitimusiyira munda. Kodi inu akuluakulu a MEC kapena apolisi mu dziko la Malawi mukakhala ndikumalamula akapolo azinzanuwa ndikumati iyayi pitani mukathamangise anthu ku mademo, kodi maganizo anu amakhala ali kuti? Kapena ndalama zikuchuluka zimene zikukuthula Chakwera kuti inuyo muzipanga zimenezo? Kodi umunthu inuyo ngati anthu akupanga mademo pa zifukwa zimene iwo akuziziwa kuti zinthu zizi zikulakwika, ndi chimodzimodzi zimene zinkachita Lazarus Chakwera ndi gulu lache mbuyomu? Ndeno lero chifukwa choti munalowera pa window mukufunanso zimenezozo zisachitike. Achakwera simufuna kususidwa chifukwa chani? Mwasankha kupanga nkhaza Amalawi chifukwa chani? Muziko munomo la Malawi sitinakhalepo ndi president ngati inuyo mmene mulili Achakwera, chifukwa mukuoneka kuti ndinu munthu wankhaza. Ngakhale zulo anthu amakutamirirani kuti iyayi Chakwera ali ku Mchinji mwakuti mwakuti. Kodi ku Mchinji ku anthu oti mwanyamula nokha amene ndikumapita nawo ku Mchinji, anthu omwewo mwapase moni kumeneko, mwabwerese, mwanyamule mukawapasenso moni mawa, mwabwerese mkuchaso mwanyamule muzikawapasa moni anthu omwewo. Anthu aku Mchinji sopusatu. Anthu aku Mchinji, president wa nzeru mmene dziko lavutira ndikumakanena zinthu zimene zimayankhula anthu mma social media kuti yayi chigawo cha ku Mchinji sikumakhala njala, ndi zisilu zanu zimene mmazinyamula mu ngolo zanuzo ndikumakuimbirani m'manja. Chifukwa amene tu amavomera aja si anthu amene tu akuMchinji tu iyayi. Anthu akuMchinji ndimaziwa. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni kuti nyani sitimusiyira munda. Nyani itu ndi Chakwera, sitingamusiyire kuti azikaononga dziko la Malawi. Sitingasiyire nyani ndi apusi kuti azikaononga dziko linoli. Pusi wina ndi uyu ali khaya kuti ati akukumana ndi anthu oti athandize dziko la Malawi kumeneko, akupempha bungwe lina loti ayenjezere pa ADRA paja, osati akupempha thandizo la Amalawi. Mukanakhala ena ake kapena mademo amene achitika ulendo uno anali special kuti ndi azipani, mukanakhala anzeru inuyo a MCP mukanapereka ulemu kuti mademo amenewa ndi azipani, si mademo monga mmene mmaziwira a Boni Kalindo, chifukwa mwina mwache a Boni Kalindo munazolowera. A Boni Kalindo akakutumuka mumaziwa kuti Boni Kalindo tikamphwesa mwakuti mwakuti, ndipo anthu ache akabalalika sabwerera. Mukanakhala anzeru mukanatha kuona kuti mbuyo monsemu munali Dr. Bingu wa Mutharika, anakwanisa kusisa china chilichonse chinali pansi, koma still anthu amapita ku mademo. Mademo amachitika ndipo zofuna za anthu zimachitika, kufikira pamene munapeza pulani kumuzimisa Dr. Bingu wa Mutharika. A Peter Mutharika analola inuyo nkumakapanga mademo popanda kumangidwa, popanda wina aliyense kupanga complain. Ndiyeno inuyo aChakwera mukuganiza kuti muli ndi voice yoti mungabwere kumtundu kwa Amalawi ndi kuwauza Amalawi kuti azakuvotereni inu? Kodi Amalawi muziko muno sakuziwa kuti muli njala? Amalawi sakuziwa kuti high cost living imene yabwera muziko munomo yabwera chifukwa cha inu? Ndeno ndikufuna ndikuwuzeni kuti zinthu zimene inuyo mukupanga muziko linoli ndi zinthu zopanda ntchito, ndi zinthu zoti munthu sangakuvotereni. Ndi chifukwa chache inuyo MCP kapena ndi nyaniyi mukulimbikisa kuti mubere mavoti. Simungabe mavoti. M'Malawi muno mutili ndi anthu anzeru. Zisiru zimene zikumakamba zinthu zosamveka ndi zokhazo zikukunamizani kuti inuyo muzichita wasting zinthu. Chifukwa munthu ngati akukubakirani, akuona kuti ziko likuvuta chifukwa choti mwampasa ndrama, ndiye kuti akusangalala ndi iyeyo. Anthu ochuluka amene ali over 20 million akusowa thandizo lochokera ku boma. Ndiyeno wina ache akulankhula zopanda ntchito. Anthu akuyenda wapansi kumasaka maiko kuti mwina mwache azikagwira ganyu kumene, kuti mwina mwache umoyo apeze chokudya, osatinso kapena anthu akupita kumakasaka maganyu, kumavutika, kumayenda pansi kuti akufuna kuti kapena agule galimoto kapena apange china chache, koma mwina asintheko kamoyo. Ndiye leroli wina akachita chinthu, inuyo mukubwera kumathira anthu ma tear gas a polisi. Ndikufuna ndikuwuzeni inuyo a polisi, inuyo ndi azilonda kapena kuti mmatcha kuti a security, muziziwa kuti you are on the same platform. Ndiyeno inuyo mukanakhala anzeru mukanatha kumaona kuti kodi izi tipangazi, kodi uyuyo akachosedwapo kapena akachoka, amene atabwerepo ntchito zimene tikupangazi azakondwera nazo? Ndiyeno muziziwa kuti ziko linoli la Malawi ndi ziko lomvetsa chisoni, chifukwa ngakhale wa polisi amene alibe olo sapato, malipiro ache osakwana ndi awo malipiro ache chenje, koma ali busy kukathira nzika tear gas, kuthamanga. Law from above walamula. Kathamangiseni anthu mtawuni. Tikufuna ndikuwuzeni kuti 2025 ikubwera imene zopusa zanu zimutazisiye, imene zopepera zanu zimutazisiye. Ndikufuna kukuwuzani inuyo apolisi, aame amene muli mdziko munomo, amene mukulephera kuteteza Amalawi, kumateteza boma, muziziwa kuti mukuzisisa pansi nokha. Ngati anthu akunena kuti Mtalimanja atule pansi udindo, pali reason. Ndiyeno mukamachita compare ndi Jane Ansah, ndizosiyana. Mtalimanja palibe china chilichonse chimene chapanga iye muzaka zonse ziku MEC. Ndizosiyana chifukwa pali anthu ena ozungulira mitu, amene mitu yawo isakugwira, amene amakamba zinthu zopanda ntchito. Mtalimanja, NRB mkulu ndi wa MEC, akuyenereka atule pansi udindo. Anthu akupanga complaining anthu amene wa chifukwa chake, chifukwa cha ma statement yawo ndi dziko linolo mmene lilili. Palibe kuti Mtalimanja akakhale and moreover, Mtalimanja ndimasa wamusankha ndi president. Kunalibeko anthu ena oti akanasankha? Kunalibeko anthu ena ake amayina ena kuti akanasankha? Ndi pamene pali corruption po. Chifukwa chani anamutipulapo iyeyo nkumutenga kuti, "Ah, iwe tiyemo ukakhale mkulu wa MEC," cholinga choti azimuuza zochita? Ndi chifukwa chache munatenga MEC kuyisamutsira ku Lilongwe kuti muzipanga za uchisiru zanu mukupanga inuzi, za matuvi zanuzi. Ndiye popeza iweyo Chakwera ndiwe nyani, pamene popo uchokapo. Usaganize kuti ukhala pamenepo. Sikutinso tidzakhala ndi dziko lina lotchedwa Malawi. Ndilo khali limene tili nalo, ndilo khali limene tikulidalira. Palibe chifukwa choti tikakusiyire dziko uzikapanga za uchisiru zako zakumatako kwa amako mu dziko linoli. Never. This is our country. Ngati inuyo mumaona kuti zili bwino kwa inuyo, you can do that, but ngati anthu akupempha kuti tikufuna wakuti mutichosere wakuti, sitikumfuna, chifukwa chani simukulola zimenezo? Eni mukupanga maganizo anu amutu mwanu. Chifukwa chani mukutenga maganizo a Richard Chimwendo Banda kapena maganizo a Mkaka kapena maganizo a Zikhale Ng'oma ndikumayendesera dziko linoli? Mawu anga operekeza a president ndi awa oti mudziwe: nditha kukutukanani mmene ndingatukanire chifukwa choti dziko linoli simukuliyendesa bwino. Ngati mukudalira anthu awawo kumakuuzani zinthu inuyo namupepera nazo, choti muziziwa, Zikhale Ng'oma anali ku zipani zina, wakujoyinani inuyo, lero akukupeperesani. Ndiye muyang'ane kumene kwachoka iyekoko. Zipanizo, chipani chimene chinabwereranso mboma palibe, ndi DPP yokha kumene kunali iye imene imabwerera mboma. Iye anatulukako, anali ku PP. PP so inaluza. Iye ali kuti? Ali Kongo. Ndeno ndikufuna ndikuuzeni inuyo aChakwera, musamalire popeza mmutu mwanumo mulibemo ubongo. You can stay silent kuti zinthuzi zichitika za uchisiruzi, anthu azithiridwa ma tear gas, inuyo muli pamenepo phwi. Ambuye wakumwamba alemekezeke popeza mwalowa kuti ma citizen asamakhale ndi ufulu oti azipanga ma demo. But we shall see 2025. This is Palombe Big Boy.